Maniitsumiippugut. Tassalu Maniitsup immaqa nutaannginnersaasa ilaanni. Tassa maanna naluara nutaannginnerpaanersoq, kisianni Tuumap tamanna nassuiarumaarpaa. Tuumas Petrussen, maani katersugaasiveqarneq Maniitsumi peqatigiiffiup imaluunniit qanoq ilillugu ingerlataa? Tassa kommunip ingerlataraa, tassa kommunip ingerlannera pisussaaffigaa, uangalu tassa kommunimi atorfeqarlunga aamma aallarteqqaarmalli suliffigaara ulloq manna tikillugulu aamma ingerlallugu pisortaaffigalugu. Massakkut isersimaffigisarput tassa illorsuatoqarsuaq. Inissaminiinngilaq kisianni tassa nutserneqarsimagami. Suminngaanniit nuunneqartoq aamma qanga? Tassuuna illusersimaffipput sannavittoqaavoq. Ukulu illorsuatoqqat eqqarsaatigissagutsigit eqqatsinniittut una nutaannersaavoq, tassa 1874-imi sanaajusimagami. Siullermik umiarsualiviup eqqaani tassa niuertoqarfitoqqami issimagaluarput. Kisianni fabrikkip ilaneqarnissaanut tunngasumik 1970-ikkut naalerneranni taakkua ingutserneqarput maangalu illunnguanut nutserlugit. Unalu tassa katersugaasivipput taanna 1980-imi inerpoq. Ukua ilai sioqqutsilaarlutik ineramik kingulliulluni una inarsarneqarami. Taamanikkulli decembarimi 1980-imili katersugaasivittut atulerpoq ulloq manna tikillugu. Tamanna massakkut inigisaat illunnguanik pisat Maniitsup sorpiaaniinnersoq nassuiaalaarsinnaaviuk? Tassa Maniitsup kangiata tungaaniippoq, una immaqa erseqqinnerusumik paasissutigineqarsinnaavoq iliveqarfiup, Maniitsup iliveqarfiata sanerpiaaniippoq. Una illunnguit tassa ilummut kangimut sammigami. Tassani illunnguaqarsimagaluarnera pisuulluni siornatigut taanna ateqaataagami. Tamaani katersugaasiveqarnersi qanoq soqutigineqarpa illoqarfimmiunut? Imaattoq tassami tamaasa ilissi nammineq tassanngaannarsuaq pigilerneqarsimanaviannginnassigit. Illoqarfimmiunit tuniorarneqartarpisi? Taama oqartariaqarpugut tassa Maniitsormiut assorsuaq katersugaasivitsik tapersersorluarpaat, aammalu pigisagut makkua assigiinngitsut, katersugaat assigiinngitsut amerlanerpaat tunissutaapput. Ilaatigut uagut namminersorluta pissarsiariniartarsimavugut. Kisianni tassa oqarnittut amerlanerpaat pigisagut katersugaatigut Maniitsormiut namminneq tunissutigaat. Aammalu malunnarpoq ukiuni kingullerni katersugaasiveqarneq maani annerusumik soqutigineqaleriartorsimasoq. Aammalu Maniitsormiut tassa pingaartumik una Maniitsup illoqarfiata 200-nngortorsiornera aallaavigalugu taamanikkummi suliniutigut aamma anneroqigami. Maniitsup oqaluttuassartaanut tunngasumik saqqummiussarnitsinni atuakkiarlu aamma taassumalu tapia. Tamakku aamma ikiuuttaalluarlutik Maniitsormiut katersugaasiviup pingaaruteqassusia paasillugu assut suleqataallualersimapput. Assut massakkut tamanna ingerlalluarpoq. Tassa imaappa tunissutissartakkasi tamakkua nutaanngitsorsuit, tunisisut ilaqqutaaninngaanneersuunerlu? Amerlanerpaat taamaapput, kisianni aamma ilaat soorlu nuannertarpoq sumiluunniit angalatillutik soorlu illukut uukkaasut sissami ilaanni sumiluunniit nassaasaqartarami assigiinngitsunik. Tassa aamma ilaqutaannaanngitsut ilaatigut katersugaasivimmi aamma soqutiginnittut. Maanga aggiussisarput. Tassami erseqqissartuartaratsigu tamakkua assigiinngitsut soorlu inuit maanga iligiunnikkit taanna nammineq pimittut, aamma katersugaasivik una Maniitsormiut tamarmik pigimmassuk. Taanna tuppallersaatigisarpaat tassa pigisatik, eriagisatik paarilluarneqartussaammata maani aamma nuannarisaramikkit aamma inissitatik namminneq ilaanni alakkalaartarlugit. Aammami taanna sulinitsinni aamma assorsuaq iluaqutaasarpoq taanna pisoqartarnera. Avataaninngaanniimmi soqutigineqartarpa? Pingaartumik angallaffiulluarnerup nalaani sinersortaatit kiisalu aamma takornariat aasakkut illoqarfipput tikillattaartuugamikkumi aamma tikeraartorpassuaqartarami. Ornittarpaat aammalu isaasoqartuartarpugut. Turistiinnaanngitsut aamma tassa Dronning Ingridip aamma 1984-imi pulaarpaatsigut assullu nuannaralugu. Katersugaasivimmi pigineqartut misissorutsigit suminngaanniit aallartissinnaavunga. Immaqa una Maniitsormiut saamasaasut ilaat, saamasaaneri ilaat Pavia Petersen. Taanna siulliuttuugaluarutsigu Tuuma. Aana allaffinnguaq. Tassa Pavia Petersen allaffigisimasaa. Tassa Pavia Petersenip ajoqitut maani sulilluni allaffia. Kiisalu aamma takusinnaavugut qaavaniittut taalliat, kiisalu aallu aamma erinarneqartarsimasut namminermi ilaannikkullu angutaani Jonathan Petersenip. Tassa una allaffik atunnisuuvoq aammami taamaasimassagami. Pavia 1904-mi inunngorpoq maanilu ajoqitut sulisimavoq 1943-mi toqussani tikillugu. Kisiannili TB-mik nappaateqarnani pissutigalugu atuartitsinera sivisoorsuusimanngilaq maani. Kisiannili atuakkat ajoqutaraluit Maniitsormiut assorsuaq qaammarsarneqarnerani angisuumik suliaqarsimavoq. Tassami 1934-mi isiginnaartitsisartut uaajeertunik taallugit aaqqissuusimavai Maniitsormiunik soqutiginnittunik ikiorteqarluni imaluunniit suleqateqarluni. Taavalu aamma tamatuma saniatigut nammineq atuakkiaqarpoq. Tassa kalaallisut atuakkiat siullerpaat ilaat niuertorutit Pannia. Taava tamatuma saniatigut aamma suliaqartarsimaqaaq soorlu eqqaasinnaavarput Monte Christomik qiiviusoq. Taanna atuakkiarsuaq Alexander Tuumap atuakkiaa normu marluk aamma nutsersimavai. Imaappoq taalliornermi saniatigut aamma qalipaallunilu titartaallunilu pisarsimavoq. Soorlu una qalipaga aamma takuneqarsinnaavoq Pavia eqqumiitsuliortuusimaneranut takussutissat ilaat. Tassa tamakkua suliani aamma soorlu atuakkioraangami assaanermik allattarsimavai. Aamma makkua soorlu mikisuarannguani allatat taakku sunaanerput. Aap, tassa Lukkarsi aat soorlumi allasimasoq taama. Oqaluussaa. Tassaana aamma taamanikkut tassami qagaannerusoq aamma uagut angumeraagut, allaqqissaarneq atuarfimmi sungiusarneqartarpoq. Taamaattumik aamma ajoqiinnaanngitsut piniartunut allaat qanganisaalaartut allallaqqilluinnartuupput. Taamanikkut formskrift atuinngikkallarmat. Kisianni tassa taanna allannerluta aamma amerlavallaaqqimmatagu aamma taanna nutaaq atulersinneqarsimavoq. Ukua Paviap allattugai ilaatigut mikisuarannguamik allassimasut kusanarluinnartumik allagaapput. Tassa taalliat kiisalu aamma ajoqitut oqaluussaasa ilaat. Aamma erinniortarsimavoq aamma makkua erinniarisimasai ukiup unnukkiartornerani qimerluitsiarneq ila. Aap, tassa taanna massakkut tusartarparput angutaata erinniaanik erinaqartillugu tassa Maniitsumiilluni taanna taalliarsimasaa. Kitaata imaata malissuinut seqinersuaq aap pillinngaarpoq. Kisianni uani katersugaatini paasivara pissarsiarisimavara aasaq manna Pavia nammineerluni aamma erinniorsimagaa. Tassa imaappoq taalliaqqaaramiuk nammineq erinaqartissimavaa, nammineq sanaamik. Kisianni angutaata erinniaa taanna erinarsuutini nalunngilarput erinarsuusoq. Tassa taanna massakkut atortarparput. Pavia pikkorissorsuusimagami aajuna. Imaat suaarummeernermini allagartaa Ugi Buchip atsiorsimasaa. Oqaluttualaarsinnaavutit suna ilinniarsimanera. Pavia tassa ajoqitut 1924 inersimavoq. Kiisalu karakterit aakkua tassa assorsuaq qaffasissut. MG krydsit, MG, UG rase, UG minus tassa tamakkua qanga atuarlarmata. Assorsuaq qaffasissunik karaktereqarpoq. Aammalu taakku saniatigut immikkut nassuiaateqarpoq, nassuiaatitaqarpoq. Qanoq. Sunik piginnaassuseqarnersoq tassa ataatigut allassimavoq, naalagiartitsisinnaavoq, eqaarsaartitsisinnaavoq, erinarsortitsisinnaavoq, pattalluarsinnaavoq, qajartulaarsinnaavoq. Tassami taamanikkut ajoqiitissat aamma qajartorneq ilinniartarpaat aamma akissaatigitsuugamik pinialunnermik aamma tapertaqartartussaanerat taamanikkut naatsorsuuttaammat. Pavialu aamma tamakku ilagigamikku aamma qajartulaarsinnaanera ilanngunneqarsimavoq tassa qajalukaasimmagunanngilaq immaqa. Ukumi atuakkat sunaagaluarnerput? Tassa Paaviap ilinniarfissuarmi ilinniartuutilluni seminariami atuagaat taakkua testamentitoqaq, erinarsuutit, erinarsuutai. Taakku tassa aamma pissarsiarisimavagut 1921 aakku ullullit seminariamiit Pavia Petersen. Taamanikkut takusinnaavara allattaasiat soorunami aamma allaalaarpoq kingusinnerusukkut maani ajoqitut sulinermini allariaatsini ineriartortissimavaa aammami ajoqitut suliguni assorsuaq allaat atortussaasagamiuk aammami taakku saniatigut ajoqitut sulinermut saniatigut nutserinermik skrivemaskineqanngimmat taamanikkut tassaanermut allattarnermigut allattarnini ineriartortissimavaat kusanarluinnartumik akusaqarsimalluni. Paviakkut nulianilu Sofia, tassa Kreutzmanniusimasoq taama. Qitornaqannginneramik soorlu malunnartoqanngitsoq. Tassa Pavia nuliaqqinnerugami kisianni kinguaqqarsimavoq maaniinngitsunik. Assingi. Tassa inuusuttunnguulluni assigataa tassa takuneqarsinnaavoq. Kiinaa inuusuppasilluinnarpoq. Immaqa Maniitsumi peqqaarsimalerami assigisimassavaa. Tassa ajoqinngoqqaarluni ukiut siulliit sulilernermini assigisimassavaa. Kingullernik peqanngilagut assinginik. Tassami aamma assiliissukulaassuusimanngilaq Pavia kisianni borgmesterip allaffiani, kommunip allaffianiippoq assinga ataaseq. Kiappinerpoq assilisarisimasaa kingusinnakkut Maniitsup Kommunianut tunissutaasimasoq. Taava ingerlaqqissaariaqassuugut. Isiginnaagassavut amerlaqarmata. Tuuma aatsaannguaq eqqaallatsiarpagut pigisasi pisoqaanerpaat, sunaakua? Tassa ujaqqanik sakkoraallarnerup nalaani sakkut imaappoq, sakkut ului ujaqqat assigiinngitsut uani takuneqarsinnaapput tassa Maniitsoq ukiut 200-nngortorsiorpoq 1982-imi kisianni inoqarfiusimanera aamma uppernarsaatisaqarpoq manna immaqa sivisunngikkagaluarluni ajornaqartarsimassasoq ukumi ujaqqanik pisut tassa Saqqap kulturip nalaani pisutut oqaatigineqartarput ukiut 4000 missaanni. Tassa ukiut 3000 sinnerlugit pisoqaassusillit 4000 missaanni. Taamaattumik aamma Maniitsoq qeqertaa taanna qanga ukiorpassuit matuma siornatigut aamma inoqartarsimanera tassuunakkut takussutissaavoq. Taakkua sorpiamik nassaarineqarsimagami? Illoqarfiup iluani assigiinngitsuni tassa assaasut illoqarfimmi kussiortut allanillu illuliortut toqqavissaannik assaanermi tamakkua nassaarineqartarput. Tassani uani parnaarussimasassat aamma ujaraannaanngillat aajuna qanormaanna. Tuukkaq. Tuukkaq, ja. Tassa Tuukkaq taanna ungalleq, una. Ungalleq taanna tassa aaffanniut taanna sanatissimavara immikkut, aaffanniut aamma maani pigisariaqaratsigu qanoq ittuunersoq. Unalu Tuukkaq nalinginnaasoq. Una tassa aaffanniut tassa ila saviminarmik sanajoq. Saviminarmik taanna sanajoq, tamarmik, ja. Unalu Tuukkap ilusaa tassa nunatta qeqqani pingaartumik Maniitsumi Kangaamiunilu ilusaq taanna atorneqarpoq. Tassani takuneqarsinnaavoq Tuukkaq takugaanni taanna Maniitsumeersoq taamatut ilusilik tassa maanimiut piniartut Tuukkaat. Kiisalu oqaatigereerpara taakkua ujaqqat, pisoqqat, ukua ilaatigut nassaarisimavagut Maniitsup 100-nngortorsiormat 1982-imi Ivissuisaqqaanni. Taamanikkulli tassa inoqarsimaneranut uppernarsaatisaqarpoq. Aammami pikani ikkami killiamik ujaraqarpoq tamakkununnga piniutit uluinut atorneqartartunut qagaannilli. Pingaartumik aamma pisisaqarnerup nalaani qarsunut suukkiussuullugit atortaramik. Tamakkua piniutit eqqariaratsigit aamma ippassaq oqaloqatigiilluta tikillatsiarparput, piniutit. Aamma inuit piniutaat kisianni Allatut aamma eqqarsaatigisartakkagut qivittut atortui. Taakkua immaqa takutilaarsinnaagaluarpugut tulluullugit. Immaqami qanoq uppernarsineqarsimanerpoq taakkua qivittup atortorisimanera, kisianni sumi nassaarineqarsimappat? Isortumi tassa isortoq aaffanniarfitoqarsuuvoq kiisalu aamma eqalunniat, Maniitsormiut eqalunniat najortuartarpaat aasaannerani. Tassalumi aamma qivittup inaanik assigiinngitsunik aaffarmi takusassaqartarpoq. Tassa taamanikkut qivittut ulluinnarsiutaagallarmata ullumikkut tusaamaannarpagummi. Kisianni tassa tamakkua tamarmik uppernarsaatissavarput. Aammami erinarsuuteqarpoq Maniitsormiut illunnguaninnguaq qivittorsuaq. Taanna appisimaartaqaarput. Ukulu tassa qivittup inaanni nassaajupput. Tassani takuneqarsinnaavoq piniartoq. Taanna tamanik piniuteqarsimasoq soorlu. Qaarusummi tassani nassaani aana nuffit aavisa ilaat. Kiisalu una nalunanngilaq norsaasimasoq tassa isuguttamit panermillu najunngarsimavoq kisianni ilusaa ilisarnarpoq norsaasoq. Makkulu assigiinngitsut soorlu una aamma takuneqarsinnaasoq tassa pisissip naqqua tassa tappavani tuttulissuummat, qangaanillu tuttulissuummat tassa aamma aavartarsimasaqigamimi. Makkulu tassa qaannap sakkui paattaalu kiisalu aamma saaqqutit ilaatigut suunneri ilisarnarput. Kiisalu aamma ilaatigut ilaapput. Imaappoq qivittoq taamanikkut tappavani ajoqarsimasoq piniartuusimavoq. Tamanillu amigaateqarulaarani. Tassami piniagassalissuugami tuttut kiisalu aamma puisit eqaluppassuilluni. Ukallit aqissillu. Taamaakkuni kaatarsimanissaa ilimananngilaq. Taava utoqqarmi immaqa tassa saarnguinnarsimassuuq tappavani. Imaassinnaavoq allamik qivilluni tammaannarsimasoq. Najukkanik qimallugu. Saarnganimmi nassaartoqannginnami tassani. Aa. Taava qivittoq qimariarlugu allamik uusaanniarta. Tuuma taanna massakkut tigummiat sumut atortoq, qanoq taaguuteqarpa? Tassa ulimaat inuttuumik taasarpaat tassa piniartup qangaanilli atortorilluartagaa pingaartumik umiaqartilluni aammalu sakkuminik allanillu sananermini atorluartuusarpaa. Taannalu takuneqarsinnaavoq tassa qissiamik sanaajuvoq allunaammik qilersugaalluni. Tamakkua ulimaatit inuttut piniartut siornatigut tassami qissianit aatsaat atortussaminnik sanaaqartaramik. Taamaattumik ulimaat taanna pingaarutilerujussuuvoq piniartup inuunerata ilagaa. Taamaattumik aamma nuannaraarput taanna Maniitsormiut ilaasa tassa Petersenip tunissutaat tassagooq Peter Petersenip ulimaattaa nuannerluinnartoq. Tassa sakkussaminnik sananerminnik atortarsimassavaat. Tamarpassuarnik suu. Taava aamma aajuna killerpiannguanni. Aap. Taanna sunaasimagaluarpoq. Tassa savik taanna piniartup atortarpaa pingaartumik mattusuunik sanasaqartilluni soorlu kalutit makku tuttut nassuinik sanaajupput ilaatigut aana saannermik sanaajuvoq. Tamakkulu tassa sananeqassappata una savik ipilluinnartumik savissaqartarpoq naatsunnguulluni pissutigalugu tigumiuminartuusammat aammalu peqqissaarutarissanut atugassaalluni. Tassa taanna savik piniartut aammalu piniutissaminnik sanasarnerminnut assigiinngitsunut pinngitsoorsinnaanngilaat soorlu aamma aana saniani takusinnaagipput Noah peqingaartuuvoq peqinganerusarlunilu tassa pissutigalugu norsaq norsaliussagaangamik soorunami una peqingasuussagami saviinnarmik sananeqarneq ajorpoq norsaq. Kisianni tassa immikkut sanaamik savip imaattumik unalu najunganeruinnassaaq. Ilullineqartarpoq. Ilullineqartarpoq. Taassuminnga. Naggataatigullu taanna savik Tassami qanga siuliut ukusartoqanngillat. Savik ukusartoq nalunaallarmat taava atoraarlugulu kamimmik qulaanut makuinnartarpaat. Unammineq ajoramikku. Ulullu assigiinngitsut tassa makkua piniartut nuliaasa ulugaat una qisummik kimattuuteqarpoq unalu tuttut nassuanik kimattuuteqarluni. Ulut atorluartut nukularsut tassa ilaatigullu nutarfasinnerulaartut pigaagut. Aammalu saviliortarput siornatigut pingaartumik soqqartat, nappartat soqqartaanik, soorlu uani takuneqarsinnaavoq kikisserfia putoqarpoq, unalu tuttut nassugaa tigummivia, tassa saviliaq. Kiisalu uani takuneqarsinnaapputtaaq piniartut atortui kalutit assigiinngitsut kingullersiutit. Tamalaat kiisalu avataasaq. Una siornatigut taamatut ilusilik itsaq, igaq. Igaq tassa amiusoq atorneqarallarmat ujaqqat uunnallugit imaluunniit aammaartillugit igamut ikisarsimavaat qalatitsiniutigalugit uumap asserpiaa qalusissutigalugu qalattumut imaluunniit igaput ikiorartarpaat. Taavalu una aamma atorluartuuvoq tassa napput, navissit, alermut qitulisaatigalugu atortartoq. Tassa taanna aamma piniartup atorluagaasa ilagisimavaat siornatigut. Kiisalu immaqa aamma ilanngutilaarsinnaavarput una qajaaraq taanna napasumik sanaajusimavoq. Taanna kusanartumik aamma sanaajuvoq. Puisip amianik ameqarluni. Kiisalu qulaatungaani una tassaavoq qaannap paava. Qaannat paavi tassa nammineq sanaajusarput ilaatigut aamma siusinnerusukkut allatitaasarsimallutik piniarneqartarsimapput. Kisianni aamma ilarpassui piniartut namminneq sanasarpaat. Taava aajuku aamma atortut. Taakkua tassa aamma pisariaqarput takutilaassallugit pissutigalugu mitit amii qanga atorluartuusimappata atisatigut. Aammalu timmissat tamakkua imarmiut mitiinnaanngitsumik aamma allanitta ilaqartarmata. Amii suliarissagaanni peqqissaarluarlugit suliassaapput, tassa imaappoq una anngaq aammalu una allaat uiloq tassa kiliutigalugit atorneqartartut, una kaassiviuvoq, mitip amia tassa kaassivia. Aamma suliaq taanna arnap kalaaliusup suliaasa ilagilluinnarpaat, tassa taamanikkummi aamma mitit amii assigiinngitsorpassuarnik atorneqartarput. Aammalu imaaliallaannarlugu piareerneq ajorami taamaattumik assigiinngitsunik atortut aamma pisariaqartarput. Atisat tikeriaratigit aamma qajartortup imaat atisariartagai aajukkua aaqqatit. Aaqqatit tamakkua tassa ilaannikkut takornarianit assut alutorineqartarput. Apersuutigisarpaat soorooq imaat eqeqqorlu kullorlu kisimik inissaqarnersut. Kisianni tassa nassuiaakkaangakkit assorsuaq taanna nassaatut tupinnartutut allat isigisarpaat, tassami illuatungaa erivippallaarpat illuatungaanut saatiinnariaammat soorlu uani takuneqarsinnaasoq nungullarsimasuni illuatungaa qaaserpallaarpat illuanut saatiinnariaasarpoq. Imaappoq marloqiusamik taanna aaqqatitut oqarsinnaavugut. Imaappoq tassa aaqqat tamakkerlugu atorneqartarpoq. Aap. Nungullarneqarlunilu. Taamaappoq. Kiisalu tuilu una tassa Kangaamiuni sanatitaarsimavarput. Maani Kangaamiuni atorneqartartut tassa ilaat. Taanna nutaaviuvoq atorneqanngitsoq, kisianni soorunami tassa piniartup kialluunniit atugassaatut sanaajuvoq. Tassunga tunngatillugu aamma ilanngussinnaavarput teqqiaq pingaaruteqartorujussuuvoq isinut, tassa qajartortut teqqiaqartarput anorimut isitik illersuuserniarlugit aammalu inngiasunnavequtigalugit. Taamaattumik teqqiat tamakkua piniartuni atorneqartorujussuupput siornatigut. Aammalu immaqa una tikittuugutsigu tassa qapiarfik arferup kiasia. Tassa Maniitsup eqqaa arfilissuugamimi aamma. Tassa aana aappaa aamma tassa arferup aamma kiasigaa qapiarfiup. Tassalu takuneqarsinnaavoq orsumit taamaalisimasoq, orsualikattarsimagami. Unalu aamma atorluartarsimaqisoq nalunanngilaq, niuluut illua katassimavoq. Maniitsoq immaqa oqaatigisinnaavarput arfanniarfittut tunngaviligaasimasoq. Qanga arferpassuaqarallarmat. Ukkusissaqarfiit aamma eqqatsinnut arlaqaqaat. Una aseqqoqarpoq, imaluunniit aserorsimavoq, putoqarporli. Uani takuneqarsinnaasoq tassa qulissiut, qulissiutaasimasoq kisianni ilaa aserorsimagami peqanngitsoq. Tassa Maniitsup eqqaani aamma ukkusissaqarfiit arlalissuugamik. Ukkusissallu taakkua aamma sumiissuseq najoqqutaralugu qalipaatimikkut assigiinneq ajorput, ilaat tungujuartut, ilaat qaqornerusut, ilaallu taarnerusut. Kisianni aamma immaqa ilanngutilaartariaqarpoq ulluni makkunani tusartuartarput asbesti. Aamma eqqarput asbestilissuuvoq. Tassa aatsaat paasigatsigu una immaqa toqunangajassinnaavoq asbestiminersuaq. Aana kangerlussuarmi nassaaq soorlu uani. Taava poortariaqassavarput. Ilipallanniaruma taava. Tassa siulitta ukkusissaq atorluartarsimaqigamikku. Tassa inuuniarnerminni tunngatillugu ullumikkut ukkusissaq atortarparput immaqa pinnersaatigineruinnarlugu. Assigiinngitsorpassuusarsimapput aamma soorlu illit siornatunginniittut suna ukua. Taamaappoq soorlu assersuutigalugu aakkua qarsorsat aammalu punngarsuutit ukkusissamik sanaajupput aammalu takuneqarsinnaavoq ukkusissat assigiinngitsut aappaa taarnerusoq aappaalu qorsorpaluartoq tassa sungarpaluttumik akulik sumiiffiit pissutigalugit tassa ukkusissat sumiiffitsik pissutigalugu qalipaataat aamma assigiinneq ajoramik. Uku nuannersuupput qanga atortarsimasaat tassa uukkanut kanassunullu una tassa narajaq upattorsaat aalasarami iluani taanna orninneqarpat ukua qarsorsat. Soorunami pisarissavaat. Tassa aamma isumaliutigilluakkami tamakkua sanaajupput. Ukkusissaruna assigiinngitsorpassuarnik atortarsimasoq. Tamalaarpassuarnik. Immaqa soorlu ilisimaneqarnerpaasoq qullernut atortartaanna. Qulliit assigiinngitsut pigaagut. Tassa qulliit assigiinngitsumik angissoqartarsimapput aammalu assigiinngitsut taarlutik isikkumikkut. Aajukua pingasut assigiinngitsut. Aap, tassa amerlanertigut tumaassaajusarput soorlu uani takuneqarsinnaasoq. Aammalu una tassa Atammiup eqqaani una nassaajuvoq pingasunik ipeqqarfilik. Taakkulu tassa iperassaat immikkut aamma qangaanilli naluneqanngillat ipeqqat tassa makku. Panerluinnartuusarput tamakkua tassa pannerilluinnarlutik taavalu aamma orsumik milluasaqqissuugamik panerluartillutik.